Ya emang begitu, Cang ya, jadi orang tua mah ya yang namanya kewajiban tanggung jawab orang tua mah buat pendidikan anak. Ya emang wajib namanya buat nyekolahin anak mah. Ya dari mana ge kudu kita usahain, namanya kita pengen anak kita pada pinter ya. Ya iya ya sekarang mah apa yang namanya sekolah bocah biayanya emang bener-bener dah. Ya ongkoh namanya buat apa namanya ya buku paket apa ya, buku paket ya apa sekarang mah kudu ditebus pakai duit ya. Lah kalau zaman dulu mah zaman yang namanya ya saya ini mah ya sekolah paling bawa buku ge atu di situ udah rupa-rupa pelajaran apa bae ada di situ ya. Pensil atu ya, buku gope namanya ya, pensilnya 200 perak ya, guru nulis di papan bor dah lah, kita ngikutin nyontek ya. Boleh guru nulis di papan bor pakai kapur ya, kita nulis di situ ya. Orang ada cerita namanya nembus-nembus buku ya. Sekarang mah namanya udah makin maju ya, ya peradaban udah makin maju ya, bocah ya sekarang mah belajar ya pada pakai nebus buku paket ya. Ya emang buat masa depan anak biar anak kita pintar ya kita usahain dah ya, bagian namanya boleh kuli juga kita usahain. Kita pengen anak kita pinter ya, kita pengen anak kita masa depannya cerah biar cita-citanya pada kesampaian ya, namanya kita usahain. Masya Allah ya, emang kalau dipikirin mah ya Allah puyeng dah ya, tapi ya kita minta be yang maha kuasa, kita doa biar pada ketemu rezekinya ya, buat biayain anak kita sekolah biar pada sehat, biar pada panjang umur ya. Ya kita pengen ngeliat ntar anak kita sukses jadi orang gedean ya, Insya Allah Robi. Begitu dah Cang ya, Cang ya, biar pada ketemu urusan ya Cang ya, buat biaya bocah sekolah ya Allah.